Havîngehên geştyariyên Mesîhiyên Akrê hatine piştguhavêtin. Vêre havîngeha Keşkava ye li hemî rojanên eynî û êkşembî bi sedan Mesîhiyên deverên cudacudayên Kurdistanê û Êraqê dihêne vêre ji bo geşt û seyranan. Lê pitiriya van geştyaran gileya nebûna xizmetguzariyan heye. Cihekî sirûşt e yanî cihekî nimûne ye bes şor'ê me de xweş niye neşin hel bo kirmanî dakevin bêzor dibin hate digehne êre. Siyorêt mezin nagene êre siyorêt kiçkeyê tên qemera qemerê jî bigehîte êre teflîş dibîte ve. المصيف جميل جدا وأبنائنا من برطلة فرحين جدا. هاوینەهەوارێکی زۆر خۆشە و خەڵکی بەرتەڵە بەم هاوینەهەوارە زۆر دڵخۆشن و هیوادارم بەرپرسانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان ڕێگاکەی قیرتاو بکەن چونکە ڕێگاکە زۆر سەختە و ئۆتۆمبیلە بچووکەکان لە توانایاندا نییە بگەنە ئێرە. المصيف لأن الطريق المؤدي إلى هذا المصيف وعر جدا. Li vêre Musulman û Mesîhî pêkve geşt û seyranan dikin. Hejar welatêkî Hewlêrê ye. Ew digel malbata xwe hatiye vêre. Lê xirabiya rêya hatinûçûnê bi temamî ew bêzar kirîne. هەولێرەوە ڕاتینە بۆم شوێنە لەگەر خزم و کەسەکانمان و هەندێک خزمەکانمان لێرە ماڵیان لاکرێ بە خۆیان لە گەروان هاتینە بەڵام بەڕاستی شوێنەکە خۆشە ناڵێ ناخۆشە بەکو بەس وەکو خزمەتگوزاری سفرە یعنی بەڕاستی ئەم نەو ڕێگا کە پێداهاتنەوە ڕێگام بینی بمزانانی با نەدەهاتم. دەوروبەری ئۆکرێ سروشتی ئۆکرێ گەلەکێ جوانە مەنتەقەکە جوانە ئاو و سروشتەوێ جوانە بەس چوو خزمەت نیە یانی ڕێکۆوێ گەلەکۆ نەخوشە حەتە وێ دەرڤەش تێنە ئێرە بێزار تبن بەر ڤێ ڕێکێ. لە ساڵا 2013 بڕیار هات بوو دان ku rêya 13 gundan li vêre bihête çêkirin ku rêya heşt gundên Mesîhiyan jî li ser e. Li ew jî niha 61 ji sadiya bi projeyê bi temam nekirî maye ve. Kariye berdewam bû heta destpêka 2015 bes ji ber qeyrana darayê ku 2014 dest pê kir û nedana pêşînet qonderçî qawilê kar hatiye ragirtin wekî gelek proje dî vê gavê. Nebûna xizmetguzariyên pêtivî û xirabiya rêya hatinûçûnê û kêmterxemiya hikûmetê ji bo cihên geştyarên Mesîhiyên Akrê bûye sedem ku salane bi rêjeyeka kêm ya geştyaran di werzê havînê de qesta wan havîngehan bikin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Havîngeha Keşkava li qezaya Akrê.